Biaya pesawat kargo ke Sumatera sering mahal karena beberapa faktor. Rute kargo keluar Jawa jumlahnya terbatas, sehingga tarif naik saat kapasitas pesawat sedikit. Banyak bandara di Sumatera masih bergantung pada pesawat kecil atau jadwal tidak terlalu padat, membuat biaya operasional per kilogram lebih tinggi. Selain itu, cuaca ekstrim, medan sulit, serta kebutuhan logistik cepat pasca bencana membuat permintaan meningkat sehingga harga ikut naik. Faktor bahan bakar dan biaya ground handling di beberapa bandara juga menambah tarif kargo. Kirim bantuan bencana alam relawan terkendala harga pesawat kargo mahal.